Cia kuv ua ib tug neeg phem nyob rau ntawm koj zeem muag los yog tias nyob rau ntawm koj xub ntiag, tab txawm koj yuav tu siab yuav mob siab npaum li cas rau kuv los, kuv yuav tau ua siab tawv qhawv yam li tus neeg tsis paub mob thiab tsis paub tu siab li ntawd. Tsuav yog kuv ua txhua tsav txhua yam txhawm kom koj tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev noj nyob nyab xeeb thiab tau lub neej zoo xwb ces kuv yeej nrog koj zoo siab lawm os. Es txoj me dab neeg ntawm no ces muaj lub npe hais tias cia kuv ua ib tug neeg phem nyob rau ntawm koj zeem muag li ntawd. Txawm koj yuav ntsia kuv yog neeg phem, yog neeg tsis zoo los kav liam, kuv ua txhua tsav txhua yam txhawm rau koj kom koj tau lub neej zoo xwb, ces qhov ntawm no yeej zoo kuv lub siab lawm. Es thov caw ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej ho los nrog kuv thiab peb mus koom mloog txoj me dab neeg ntawm no seb ho yuav tu siab thiab mob siab mus npaum li cas. Es thov caw thiab ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis. Kuv lub npe hu ua Pov no, kuv nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, nyob rau lub zos thiab thaj tsam thaj chaw uas peb nyob ntawd, kuj muaj ib nrab neeg uas yog cov neeg uas ntseeg kev cai tshiab los yog tias lawv hu hais tias ntseeg Vajtswv li ntawd. Ho muaj ib txhia ces kuj yog cov neeg uas lawv hu hais tias ntseeg qub kev cai los yog tias ntseeg poj koob yawm txwv li ntawd. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yog ib tug neeg uas ntseeg qub kev cai los tias ntseeg poj koob yawm txwv li ntawd. Tab sis kuv ho mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob uas nws yog lawv cov hais tias ntseeg Vajtswv los tias ntseeg kev cai tshiab li ntawd. Yog li ntawd cov laus thiaj li tsis pub nws thiab wb sib yuav. Kwv yees nyob li xyoo uas 2004 los yog tias 2005 ntawd, kuv hnub nyoog ces twb muaj li hais tias yog 15 xyoos li ntawd lawm. Ho kuv tus hluas nkauj no ces nws hnub nyoog nyuam qhuav muaj li yog 13 xyoo ntau xwb, nws kuj tsis tau loj tiav nkauj pes tsawg. Lawv lub zos thiab peb lub zos ces kuj nyob kem ib nyuag qhov deb tsawv li ntawd thiab. Yog mus ko taw li ntawd ces yuav mus li tias 30 feeb los tias 30 nas this li ntawd thiaj li yuav mus txog nyob rau tom lawv lub zos. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuj tsis tau muaj xov tooj zoo ib yam li niaj hnub tam sim no, thiab tsis tau muaj fais fab zoo npaum li cas, tsuas yog muaj cov teeb uas me me aiv uas yog hais tias zoo ib yam li cov teeb uas noj rog uas peb tawm tawm nyob rau ntawm tes ntawd zoo ib yam lub qhov muag ntawd xwb. Es caib cov xov teem me me aiv coj los taws pom kev pluj pliv nyob rau hauv tsev xwb. Ho muaj ib txhia los no ces lawv haj tseem taws cov paj teeb uas tias cov teeb uas peb hu hais tias teeb roj yaj li ntawd. Thiab peb lub neej nyob rau thaum ntawd ces tsuas yog paub hais tias mus ua liaj ua teb li ntawd xwb. Hais txog kev lag luam thiab kev mus ua dag ua zog nyob rau puag nram nroog ces yeej tseem tsis tau muaj zoo ib yam li niaj hnub tam sim no. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm nyob rau xyoo ntawd, ces lub tsiab peb caug nyob rau 2004 ntawd xwb ces kuv kuj tau mus ncig tsiab peb caug ua si nyob rau tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos uas yog nyob rau tod ces muaj li cov ntseeg lawv kuj muaj li ob peb yim nyob rau tod thiab. Ces peb cov phooj ywg peb kuj sib yaum mus ua si nyob rau tod, ces kuv thiaj li tau pom kuv tus hluas nkauj uas nws tau nrog nws ib co phooj ywg thiab lawv tuaj mus ncig ua si nyob rau tom tshav pob los tias tom tshav tsiab peb caug li ntawd. Kuv tus hluas nkauj ces nws yog ib tug me nyuam ntxhais uas tseem muaj ntsis me me aiv. Nws yog hom neeg uas muaj ntsis me me aiv thiab hom neeg muaj ntsis pob pob taub li ntawd uas hlub pob pob taub thiab zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub tag zog. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuv los kuj tseem tsis tau paub tham hluas nkauj pes tsawg thiab. Yog li ntawd peb ob peb tus phooj ywg peb ua ke mus, ces lawv kuj tau mus tham hluas nkauj nyob rau tod thiab. Thaum ntawd ces tshuav kuv ib leeg lawm xwb, ces lawv kuj kom kom kuv tham hluas nkauj, yog li ntawd kuv kuj tsis pom ib tug hluas nkauj twg uas yuav zoo nkauj thiab. Kuv los kuj yog ib tug tub hluas nyuam qhuav loj, kuv kuj tsis paub tias yuav tham hluas nkauj yuav tham li cas thiab yuav pib li twg tuaj mus. Ces peb twb mus ncig ncig li ntawd twb tav su dua peb twb yuav los mus tsev lawm. Ces peb mam li los mus pom kuv tus hluas nkauj ntawd thiab lawv ob peb tug phooj ywg me nyuam ntxhais uas lawv kuj tau mus ncig tsiab peb caug li ntawd thiab. Lawv thiab peb kuj tau los sib ntsib nyob rau ntawm lawv lub zos nyob rau puag tom ntej ib ncua kev nyob rau tom no. Yog li ntawd peb los rau tom no thaum ntawd ces kuv cov phooj ywg lawv kuj nrog kuv ua ke thiab lawv kuj tsis tham hluas nkauj lawm ces thaum peb los pom cov hluas nkauj nyob rau ntawm no, ces lawv thiaj li tau hais tias, Ub npawg, koj saib tias muaj ib co hluas nkauj coob coob tag zog los txog rau tod. Muaj ib co uas zoo nkauj xwb os, lawv cov me nyuam ntxhais nyob rau tom lub zos no mas tib co zoo nkauj tag zog li xwb. Ces lawv pheej tias kom mus tham kom mus tham li ntawd xwb, tab sis zaum no ces tias lawv kuj ib tug hais ib tug xwb, kuj tsis muaj leej twg uas yuav mus tham ua ntej li ntawd thiab. Peb ib co phooj ywg ua ke li ntawd, ib tug pheej thawb ib tug kom mus hais thiab mus thov nrog lawv tham li ntawd. Ces thaum no kuv thiaj tau hais rau lawv tias, Nej na, nej twb tias kev kev tham hluas nkauj dhau los cas zaum no nej ib leeg thawb ib leeg xwb, muaj peev xwm liam kuj mus tham los me. Kuv kuj hais rau lawv li ntawd, ces lawv kuj hais rau kuv hais tias, Txhob hais peb os, koj mas haj yam tais caus thiab tsis kav tham hluas nkauj kiag li. Tiam sis nej twb hlob kuv ne, ces nej kuj mus tham los pob. Nej tsis ntshai hluas nkauj cuag li thiab. Kuv pom zoo li nej twb tham hluas nkauj keej kawg li thiab los sav. Yog peb tham keej no mas, tab sis peb tsuas keej nyob rau tom tias peb lub zos ua si xwb na. Ntawm no cov hluas nkauj no twb tsis tau pom dua thiab, yuav cas kav mus tham na. Koj hais peb npaum li ko, koj sim ho mus tham seb. Yog tias kuv mus tham no nej ho yuav swb dab tsi muaj dab tsi rau kuv mas? Yog tias koj kav mus tham thiab mas, peb haj tseem yuav hu koj ua tij laug kiag na. Tiag, nej nco ntsoov nej cov lus na. Ua li ntawd kiag ces koj kuj mus tham. Ces kuv cov phooj ywg thiab kuv cov tij laug lawv kuj tias txib txib kuv kom kuv mus tham li ntawd. Ces kuv thiaj li xav xav tsis mus los lawv ho hais li ntawd thiab ces kuv sim mus tham kiag seb lawv ho puas ua tau li lawv cov lus hais os. Thaum ntawd ces kuv saib kiag muaj ib cov ces lawv twb tias loj zog lawm, ho muaj li tias ib tug nws tseem me zog li ntawd tab sis nws nyob rau hauv nruab nrab. Ces kuv thiaj li tau mus rau puag tom tias cov me nyuam hluas nkauj nyob rau tod. Ces kuv mus txog kuv kuj tsis nug rau lawv cov loj loj thiab, kuv kuj ncaj nraim li ntawd mus nug kiag tus me nyuam ntxhais uas me me ais li ntawd xwb. Ces kuv mus txog kuv thiaj li tau nug hais tias, Nyob zoo cov muam, nej mus ncig tsiab peb caug ua si los los? Ces thaum no lawv kuj ntsia ntsia kuv thiab lawv kuj muaj ntsis txaj txaj muag li ntawd. Ces tus me nyuam ntxhais me me ntawd nws thiaj li tau teb kiag rau kuv hais tias, Yog kawg, peb mus ncig tsiab peb caug ua si los xwb. Es koj ne ho mus dab tsi los thiab, cas zoo li tsis tau pom koj dua li? Twb yog kuv thiab ob peb tus tij laug peb kuj mus ncig ua si los thiab xwb os. Kuv ho nyob rau lub zos puag tod tias ntawm lub roob ntawd sab nraud ntshe tias koj ho tsis tau pom kuv dua xwb os. Ntawm no ces haj tseem yog tias thawj zaug kuv nrog kuv cov tij laug lawv tuaj ncig ua si nyob rau tom nej lub zos no xwb. Es nej cov tsev yog nyob rau qhov twg os? Au, peb cov zos thiab tsev ces nyob rau tom tias nej los tom ko rau sab nraud xwb. Cov muam, thov nug thiab nej cov npe hu li cas ne yom? Twb yog tias kuv muaj ob peb tus tij laug lawv nyob rau puag tod, lawv kom kuv los thov thiab kuv los nug seb nej cov npe ho hu li cas no, es lawv xav los nrog nej tham tab sis lawv ho tsis kav los nrog nej tham li ntawd na. Thaum kuv hais kiag li no ces lawv kuj tau luag luag kuv thiab, lawv kuj tau hais tias ua li cas kuv cov tij laug yuav tais caus ua luaj. Tham hluas nkauj xwb es tseem tsis kav los mus tham thiab, es haj tseem tso ib tug li ntawd los mus nug xwb. Ces thaum no lawv kuj luag coob coob rau kuv tas zog ces kuv kuj muaj ntsis txaj muag thiab os. Ces lawv luag luag kuv ces kuv kuj tsis kav nug lawv, ces kuv thiaj nug kiag tus tias me me aiv ntawd, kuv thiaj nug tias nws npe hu li cas. Ces nws kuj teb rau kuv hais tias, tus tij laug, kuv lub npe ces hu ua Ntxawm no. Es koj ne, koj npe ho hu li cas? Au, kuv lub npe ces hu ua Pov no, kuv nyob rau lub zos puag sab roob sab nraud tuaj. Ces kuv nug nej li no xwb kuv rov qab mus lawm na. Nrog peb nyob ib pliag koj mam li mus mas. Nej mam nyob, kuv cov tij laug lawv tos tos kuv thiab ces kuv mus lawm tsam ces lawv ho laj laj tos kuv li ntawd thiab. Ua li ntawd ces mam mus koj na. Yog hais tias thaum twg koj ho tuaj ncig ua si txog rau ntawm peb zos no ces uas ho los saib peb thiab os. Ua li ntawd los laiv kawg os. Ces kuv hais li ntawd rau lawv thiab lawv kuj xa xa kuv ces kuv kuj los mus li ntawd lawm xwb. Ces thaum kuv los txog rau puag tom tias kuv cov tij laug lawv nyob rau tom no, ces lawv mam li nug rau kuv tias, zoo li cas xwb, koj mus puas tau hauj lwm thiab? Yog kuv tus no mus lawm ces yeej tau hauj lwm xwb xwb li los mog. Nej sawv daws nco ntsoov zaum no ces nej muab kuv hu ua tij laug no na. Ntuj, ces nyiam mus khav theeb no li os. Kuv pom mas twb tsis nyiam muaj peev xwm yuav mus tham li los ho, mus nrog tus nyuag me me ais nyob rau puag tod tham xwb. Thiab koj mus tham li cas rau lawv na? Ua li cas peb nyob tom no saib lawv yuav luag luag koj tas zog li? Puas yog tias koj mus ua ib niag tus uas zoo zoo luag tas zog rau lawv xwb na? Tim nej ntag, lawv tsis yog luag rau kuv, lawv luag rau nej na. Lawv nug hais tias yog ua li cas nej twb yog cov tias loj zog li ntawd na, es nej tseem tais caus thiab nej tseem tsis kav mus tham hluas nkauj, es nej tseem tso kuv mus thiab xwb no ces lawv thiaj luag ib tsog ib tsog li ntawd tiag. Lawv tsis yog luag kuv, lawv luag nej na. Koj mus hais li cas rau lawv es lawv ho luag peb mas? Kuv hais tsis mus ces lawv nug rau kuv tias ua li cas nej ho tsis los, ho cia kuv mus xwb no ces kuv thiaj li hais tias yog nej tsis kav tham hluas nkauj es nej thiaj kom kuv mus nug thiab mus tham li ntawd xwb no ces lawv thiaj tau luag tias nej khub nyuag ib co txiv neej yawg twb tsis kav tham hluas nkauj no xwb los mog. Ces peb kuj tau sib sib tham li ntawd. Kuv cav los tham tau tus muaj plhu ntxiag rau lawv thiab ntag lauj. Tab sis thaum puag ta tias kuv nyob rau tod tias cov hluas nkauj lawv luag luag kuv mas ua rau kuv mas plhu liab ploog thiab tsis pom qab yuav ua dab tsi tag nrho. Ces nyob rau hmo ntawd ces peb sawv daws kuj los mus tsev lawm xwb. Tsam no ces kuj muaj ntsis lig thiab ces peb los mus tsev. Peb mam sib tham sib tham tias yog li ntawd ces tag kis sawv ntxov li ntawd peb tuaj kom ib nyuag ntxov zog, thiab peb tuaj ncig ua si nyob rau tom lawv lub zos tom no thiab tuaj tham cov me nyuam hluas nkauj uas puag ta hais tias kuv nug lawv li ntawd. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov kuv sawv ntxov ntxov los npaj zoj zeeg, tu kuv tus kheej thiab ntsis plaub hau tej ntawd, ntxuav ib ce kom huv tib si thiab npaj hnav tshiab tshiab tuaj mus tham hluas nkauj lawm ntag lauj. Nyob rau nag hmo tias kuv tau nrog tus me nyuam hluas nkauj me me ais ntawd tham, ces kuv los kuj nyiam nws thiab ib yam li tias nws txawm yog ib tug me nyuam ntxhais uas me me ais xwb los nws yog ib tug zoo zoo nkauj tag zog thiab nws kuj hais lus tau liab qab zib thiab hais tau zoo zoo tag zog li ntawd. Ces kuj ua rau kuv pib muaj siab rau nws thiab pib nyiam nws lawm ntag lauj. Ces noj tshais tag nrho xwb ces cov phooj ywg lawv twb tuaj thiab peb sib yaum tuaj mus lawm lauj. Ces peb thiaj li tuaj ceev ceev li ntawd tuaj mus txog rau puag tom tias kuv tus hluas nkauj los tias cov hluas nkauj nag hmo tias kuv nug ntawd lawv lub zos. Ces peb thiaj tuaj rau ntawm qhov tias nag hmo peb ntsib lawv rau puag tom ntej tias muaj ib lub tsev lawv muag thaj thiab muag qhob noom muag dej tej ntawd nyob rau tod. Lub sij hawm thaum ntawd ces yus tsuas muaj li tias 10 puas txhiab 20 puas txhiab li ntawd tias tuaj mus ncig tsiab peb caug li ntawd xwb. Tab sis npaum li ntawd xwb los yeej ua rau yus muaj muaj plhus thiab npaum nkaus li tias yus muaj muaj nyiaj tag zog li ntag lauj. Lub sij hawm thaum ntawd ces peb tuaj mus yuav qhob noom thiab yuav ub no ces nws haj tseem yog li tias 500 me tej ntawd xwb. Nws tseem tsis tau nto tias 4000 5000 los ib yam li tias cov qhob noom cov thaj tias peb niaj hnub noj tam sim no. Cov thaj los tias cov tias mij uas peb yuav nyob rau lub sij hawm no ces uas nyob rau thaum ntawd ces tsuas tias ib ob txhiab li ntawd xwb, muaj ib txhia ces twb tsis tau muaj na yom. Los yog tias muaj qee yam ces haj tseem yog tias 500 me li ntawd xwb. Ces peb kuj tuaj mus nyob rau ntawd thiab tuaj mus yuav me ntsis khuv puas thaj li tias pob puas thaj li ntawd noj nyob zaum rau ntawd tos. Ib pliag li ntawd muaj li tias 9 moos li ntawd xwb, ces kuj pom cov hluas nkauj lawv kuj taug taug kev nyob rau puag tod tuaj xwb. Ces thaum no peb thiaj li npaj hais tias, thaum lawv tuaj txog deb deb ces kuv cov phooj ywg peb thiaj li npaj hais tias, koj tham tus no ho kuv tham tus no na, peb mus txog rau tod ces peb sib faib, koj tham tus no koj coj mus ua si nyob rau ib qho ces kuv tham tus no. Peb kuj sib faib sib faib li ntawd ces lawv kuj sib txeeb tag cov loj ces tias kuv thiaj tias ces kuv lam tham tus me me ais li ntawd xwb mas. Peb kuj sib sib faib thiab sib tham li ntawd los mus. Ces thaum peb los mus txog rau tom cov hluas nkauj li ntawd, ces lawv thiaj li hais rau peb tias, ua li cas nej yuav tuaj ntxov luaj? Ntawm peb no nyuam qhuav noj tshais tag thiab nyuam qhuav npaj tau khaub ncaws li ntawd ces tuaj xwb, cas nej txawm siv tuaj nyob ntawm no tos puag thaum twg lawm no? Peb los kuj nyuam qhuav tuaj txog li ntawd thiab xwb os. Hnub no nej yuav mus ncig ua si nyob rau qhov twg? Peb tsis paub li os, xyov peb yuav tuaj mus ncig rau qhov twg ntshe tsis paub mus thiab, tsuas taug kev ua si xwb hos. Thaum cov hluas nkauj lawv hais li ntawd ces peb thiaj li hais rau lawv tias, nej puas kam peb nrog nej mus ncig ua si nyob rau tom tias tshav tsiab peb caug li ntawd thiab os? Laib kawg mas, ntshe nej muaj nej hluas nkauj zoo zoo lawm, nej cov hluas nkauj ho pom thiab lawv ho cem nej xwb los? Peb tsis muaj hluas nkauj li os. Ces peb kuj sib sib tham li ntawd li ib pliag zoj xwb ces peb kuj tau taug kev tuaj mus ua si lawm. Ua ntej thaum cov hluas nkauj ntawd yuav tuaj ces peb kuj npaj npaj hais tias ib leeg yuav me ntsis thaj li ntawd thiab ib me pliag peb thiaj tau noj taug kev txaus ncauj ua si li ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd sawv daws tseem txom txom nyem thiab nyiaj txiag los tseem tsis tau muaj ntau li niaj hnub tam sim no. Ces yus nqa me ntsis nyiaj li ntawd xwb los yus yeej cuav tau ntau ntau yam kawg nkaus li. Thiab yus nqa npaum li ntawd xwb ces twb yog yus tej tus neeg uas muaj muaj nyiaj kawg nkaus li thiaj nqa tau npaum li ntawd thiab xwb. Ces yus nqa nyiaj npaum li ntawd ces yus kuj muaj muaj plhus kawg nkaus li nyob rau ntawm sawv daws. Muaj ib txhia ces lawv haj tseem nqa cov nyiaj npib li ntawd thiab xwb. Ho nyob li ntawm hais tias kuv los no ces kuv kuj nqa ob peb txhiab nyiaj li ntawd ces zoo li yus kuj muaj tsim kawg nkaus li thiab lauj. Ces hnub no peb tuaj mus ncig ua si li ntawd ib hnub nkaus, thiab kuv kuj tau yuav me ntsis qhob noom los tias yuav tau thaj tej li ntawd thiab mus rau tus me nyuam hluas nkauj ntawd wb noj thiab tham pem li ntawd. Nws lam yog ib tug me nyuam ntxhais uas tseem me me xwb, nws tham lus ces nws tham npaum nkaus li cov neeg loj, nws txawj txawj tham lus tag zog thiab kheev tham kawg nkaus li. Tseem nrog rau nws yog ib tug me nyuam ntxhais uas zoo zoo nkauj tag zog thiab, ces kuv cia li xav nrog nws ua ke li ntawd tag li lawm xwb. Hnub no ces kuv xav kom ib hnub es tsis txhob txawj tsaus ntuj li ntawd, es kuv yuav nrog tus me nyuam hluas nkauj ntawm no ua ke thiab tham lus ncig ua si kom pov khawv nkaus li ntawd. Tab sis ua li cas lub hnub cas yuav mus ploj sai ua luaj li, zoo li kuv nyuam qhuav nrog tus me nyuam hluas nkauj ntawm no ua ke thiab tham lus tso dag tso luag li ntawd ib pliag xwb na, ua li cas txawm siv yuav tsaus ntuj lawm. Ces cov phooj ywg sawv daws lawv twb los yaum kuv thiab kom peb los mus tsev lawm xwb. Ces kuv tseem tsis tau xav mus kiag li, kuv tseem xav nrog kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawm no nyob thiab tham pem ua si. Ces lawv hu, ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawd hais tias kom nws kav tsij nrog lawv mus tsev, hais tias peb yuav mus tsev thiab muaj ntsis deb thiab ces tsam ces tsaus ntuj peb ho mus tsis txog tsev thiab peb tsis pom kev mus tsev. Ces nws kuj sis hais tias ua li ntawd los tau kawg, hais tias peb los mus tsev tias tag kis ntawd peb puas rov qab tuaj lawm. Ces kuv thiaj tau hais rau nws hais tias tej zaum tag kis li ntawd ces peb sawv daws yuav rov qab tuaj nrog lawv mus ua si thiab ncig ua si dua li ntawd. Ces kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawm no kuj tau hais lus zoo zoo thiab xa peb los mus tsev li ntawd. Kuv yeej xav tsis txog hais tias tus me nyuam hluas nkauj ntawm no es tseem me me aiv li no xwb cas nws yuav mus txawj tham lus ua luaj. Ces thaum peb twb taug kev los mus tsev lawm, cov tij laug sawv daws lawv thiaj li tau hais rau kuv hais tias hnub no kuv tham tus me nyuam hluas nkauj me me ntawd xwb es zoo li cas, thiab kuv ho puas nyiam nws li ntawd thiab. Cov tij laug, kuv hais rau nej los xyov nej puas yuav ntseeg li os. Tus me nyuam hluas nkauj ntawm no ces nws tseem yog ib tug me nyuam hluas nkauj me me xwb tiag, tab sis nws kheev kheev tham lus tag zog thiab nws tham tau lub suab yam qab qab zib heev li hos, ua rau kuv kuj nyiam nws kawg nkaus li hos. Nim muaj li koj thiab, ua li cas peb nrog cov tias me nyuam hluas nkauj uas loj zog ntawd, lawv twb tsis tshua kheev tham lus pes tsawg thiab los sav, cas koj nyiam mus qhuas koj tus hluas nkauj me me aiv ntawd ua luaj li? Tiag tiag ho, kuv tus me nyuam hluas nkauj no nws kheev tham heev thiab nws tham lus yam luag ntxhi, kom niag dawb paug yam zoo nkauj kawg nkaus li ho. Tej zaum nej tsis tau ua zoo saib xwb, tag kis peb rov qab tuaj, nej sim ua tib zoo ntsia thaum nws hais lus mas, nws lub suab ncauj lo lus hais tau yam qab zib tag zog hos. Ua li ntawd kiag los mas, nrog koj cav los ntshe yuav laj cav xwb. Ces peb sawv daws kuj tau tuaj nrog lawv ua si li no tau li plaub hnub nkaus. Ces hnub no twb yog hnub uas thib tsib lawm lauj. Ces niam thiab txiv lawv twb hais rau peb kom tias hnub no peb tuaj li ntawd ib hnub thiab ces uas los mus tsev ces yuav tsis mus ncig tsiab peb caug li ntawd lawm es yuav npaj los mus ua liaj ua teb li ntawd lawm xwb. Ces hnub no peb kuj tau rov qab tuaj mus li ntawd. Ces kuv kuj tau rov qab nrog kuv tus me nyuam hluas nkauj mus ua si thiab. Hnub no ces kuv kuj tias muab kuv cov nyiaj siv siv li ntawd ob peb hnub ces kuj tag lawm thiab. Hnub no ces twb yog luag tsis muaj nyiaj tuaj mus ncig ua si lawm. Ces hnub no peb tuaj mus, ces kuv tus me nyuam hluas nkauj no nws kuj nqa me ntsis nyiaj thiab ces nws kuj tau yuav qhob noom yuav ub yuav no rau wb tau noj ncig taug kev ua si li ntawd thiab. Ob peb hnub dhau los ntawd ces kuj yog tias kuv yuav rau wb noj li ntawd xwb. Tab sis hnub no ces nws tej zaum nws kuj paub tias kuv kuj tsis tshuav nyiaj thiab wb twb siv kuv li nyiaj tag ntau ntau lawm ces nws kuj tias muab nws li nyiaj coj los mus yuav khoom noj tej ntawd rau wb tau noj txaus ncauj ua si taug kev li ntawd thiab. Ces hnub no peb thiaj li tau tuaj mus ncig ua si li ntawd ib hnub. Ces kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawm no nws thiaj li mam nug rau kuv hais tias, Pov, koj puas tau muaj dua hluas nkauj los dua li na? Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias, kuv kuj tsis tau muaj hluas nkauj dua li thiab. Tab txawm hais tias kuv hnub nyoog yuav hlob nws me ntsis los kuv yeej tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj qhov twg li. Ces kuv thiaj tau rov qab nug rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias, nws ho puas tau muaj dua hluas nraug los dua li. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, yog li ntawd koj twb muaj puag thaum twg los lawm os? Kuv nyuam qhuav muaj tau li ob peb hnub no xwb. Cas koj tso dag luaj tiag tiag ho? Ob peb hnub no kuv twb nrog koj ua ke ces koj twb yog kuv tus hluas nkauj lawm ne. Ces kuv kuj nyuam qhuav muaj tau ob peb hnub no xwb. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj thiaj tau hais rau kuv hais tias, koj ces txawj tso dag dhau li lawm os. Leej twg yuav tau yog koj tus hluas nkauj na? Nyuam qhuav ua ke sib tham lus ob peb hnub li no xwb, es txawm siv tias yog koj tus hluas nkauj lawm ntag. Aw, yog los mas, tsam no ces koj yog kuv tus hluas nkauj lawm hos. Txawm hnub no koj tsis lees los tsis ua cas, cia kom ntev mus koj mam li paub hais tias koj yog kuv tus hluas nkauj lawm no na. Aw, ua li ntawd los mas. Yog li ntawd ces koj nco ntsoov hais tias koj yog kuv tus hluas nraug lawm thiab no. Ua, tiag tiag li ntag. Yog tias koj tsis kav tias kuv ua koj tus hluas nraug thiab na, ntshe kuv yuav hlub koj tshaj li os. Kuv thiaj tau hais rau nws li ntawd ces wb kuj sib tawb thiab sib tso dag tso luag li ntawd thiab yam zoo siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Ntxawm, hnub no twb yog hnub xaus tsiab peb caug lawm thiab, es nej ho puas tau ua teb tag li ntawd? Yog tsis tau no, noj tsiab peb caug tag lawm peb sib pauv zog ua liaj ua teb li ntawd yom. Aw, laib kawg mas, seb koj puas kam tuaj pauv peb li zog li ntawd xwb. Aw, kam kawg los mas, yog tias koj kam kuv ua koj tus hluas nraug na, ntshe kuv yuav tuaj txhua txhua hnub li hos. Ces koj nco ntsoov, koj yuav tsum tuaj txhua txhua hnub na, yog tias koj tsis tuaj txhua txhua hnub mas kuv yeej tsis zam txim rau koj li ntag hos. Aw, ua li ntawd kiag. Ua cas tus me nyuam hluas nkauj no tseem me me aiv xwb, tab sis nws txawj txawj hais lus tag zog thiab tseem nrog rau nws lub ntsej muag zoo nkauj, ntsej muag dawb paug thiab luag ntxhi, yam tus zoo nkauj thiab ntxim hlub tag zog ua rau kuv mas muaj siab tshaj plaws li rau nws. Ces peb kuj ua si li ntawd thiab ncig dhau lub tsiab peb caug li ntawd los mus. Ces los mus rau tom qab ntawd ces twb pib los mus hauv txuas thiab tej ntawd ntse ntse es yuav npaj mus luaj teb. Ces los mus rau ob peb hnub tom qab ntawd, kuv kuj tau los npaj txuas npaj hlau tej ntawd npaj mus luaj teb li ntawd. Ces txawm siv pib hnov tau tias kho kho siab tag zog. Yus ib leeg mus ua teb xwb tsis muaj khub mas ua rau yus nyuaj thiab, zoo li yus nyuaj nyuaj siab thiab yus laj ua teb kawg nkaus li. Ces thaum no tau li tias ob peb hnub xwb, ces kuv thiaj li tau mus yaum kuv cov phooj ywg los tias cov tij laug uas peb ua ke mus ncig ua si nyob rau tom lawv lub zos. Ces kuv thiaj li tau hais rau lawv thiab peb mus ncig ua si nyob rau tod. Ces thib no peb kuj mus rau tod ces twb muaj ntsis lig lig li ntawd lawm thiab. Ces peb nqa teeb tej ntawd hu tib si. Ces thaum peb mus txog rau tod ces thiaj li mam hu hluas nkauj li ntawd. Ces hluas nkauj mam li tuaj ntsib ib pliag thiab sib tham. Ces kuv mam hais rau nws hais tias ib pliag li ntawd es kom nws ho tuaj rau puag tom lawv tog tsev thiab kuv ob peb tus tij laug thiab lawv tuaj nrog kuv thiab, es kom nws hu nws ob peb tus viv ncaus thiab es lawv tuaj peb sib tham lus ua si li ntawd. Ces nws los kuj sis tias kam thiab. Ces nws thiaj li tau hu rau nws cov niam laus thiab los ob peb leeg tuaj txhua txhua peb ob peb tus kwv tij kwv npawg los tias ob peb tus kwv tij li ntawd. Ces hmo no peb tuaj nyob ua si hmo ntuj thiab zaum sib tham li ntawd. Ces kuv mam li tau luag txav ti kuv tus hluas nkauj li ntawd xwb. Ob peb hnub tag los ntawd mus ncig tsiab peb caug ces nruab hnub nruab nrig xwb, ces kuj txaj txaj muag thiab tsuas yog tias tau sib tham lus thiab li ntawd taug kev xwb, twb tsis tau yuav txav ti nws thiab yuav tau puag nws ib pliag li. Ces zaum no hmo ntuj lawm xwb ces peb nyias kuj nrog nyias tus hluas nkauj li ntawd. Ces kuv kuj tau txav ti thiab puag kuv tus hluas nkauj li ntawd ib zaug rau kuv lub me xub ntiag. Ntuj, thawj thawj zaug puag hluas nkauj xwb mas Ua rau yus ib ce mas tshee na thiab twb tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho. Ua rau kuv lub siab ces dhia tig toog tig toog tig toog li ntawd xwb. Twb yuav los tsis pom qab yuav nrog hluas nkauj tham lus li cas. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Ntxawm, ob peb hnub no tsis pom koj lawm mas thiab lub tsiab peb caug xyoo no tau tuaj nrog koj nyob ncig ua si li no. Dhau ntawd ces kuv rov qab mus tsev twb tsis paub yuav mus ua liaj ua teb li lawm os. Ntshe yog tuaj tuaj ncig ua si nyob rau tom nej lub zos tom no, es ntshe nplooj siab me ntsis poob tag rau tom no los yog tias plig tej ntawd poob tag lawm los cas. Zoo li rov qab mus tsev mus ua liaj ua teb, ces zoo li plig tsis puab cev thiab siab twb tsis npuab kuv li lawm, es xyov yog ua li cas li lawm os. Ua, puas muaj tiag li koj hais mas? Muaj tiag tiag li ntawd hos. Es thaum tias wb ncig tsiab peb caug li ntawd tag los mus, es koj puas pom kuv nplooj siab poob rau qhov twg lawm os thiab koj puas pab khaws tau li ntawd? Puas yuav muaj tseeb tiag npaum li koj hais ntawm ko? Yog hais tias muaj tseeb tiag li koj hais ntawm ko, es koj nplooj siab tau tuaj poob rau tom tias peb tej zej zog tom no, ces tej zaum kuv kuj yuav khaws tau lawm thiab los mas. Tab sis tsuas ntshai tsam hais tias ho tsis yog tuaj poob rau ntawm peb zej peb zos ntawm no, es ho yog mus poob rau qhov twg lawm es kuv ho khaws tsis tau koj tus ntsuj tus plig thiab khaws tsis tau koj nplooj siab li ntawd xwb os. Aw, yeej yog kawg xwb os, kuv nplooj siab thiab kuv tus plig ces yeej yog tuaj poob rau ntawm nej zej nej zos no lawm xwb. Es yog hais tias koj khaws tau lawm no ces koj pab saib xyuas nws kom zoo zoo na. Koj tsis txhob muab nws ua poob dua twg tsam ces kuv nrhiav tsis tau nws thiab kuv tsis pom qab ua neej nyob. Aw, ua li ntawd os. Yog tias kuv saib seb yog ho pom no kuv mam li muab khaws cia zoo zoo rau puag hauv kuv nruab siab, mam li tsis pub kom nws poob rau qhov twg li os. Ces wb kuj sib tham sib tham li ntawd tag los mus. Ces nyob rau hnub tom qab ntawd, wb thiaj li tau sib pauv zog tuaj mus ua teb li ntawd. Ces kuv kuj tau tuaj mus pauv nws zog ua ntej. Kuv ib leeg xwb ces kuj tias tsis tshua lom zem thiab tsis tshua tau paub neeg pes tsawg ces kuv thiaj tau yaum kuv ib tug phooj ywg thiab wb ua ke tuaj mus nrog lawv luag teb li ntawd ib hnub nkaus. Hnub no los peb kuj ob peb leeg li ntawd thiab, peb kuj luag teb thiab ua si yam lom zem kawg nkaus li. Ib hnub ces twb tsis muaj ho ntev, twb tag ib hnub lawm twb yuav rov qab tsaus ntuj dua. Ces kuv tus phooj ywg wb kuj tau rov qab los mus tsev lawm. Ces twb tau li ib ob hnub tom qab, ces peb twb pib ua peb li teb lawm thiab. Ces kuv thiaj li tau hais kuv tus hluas nkauj nws tuaj nrog kuv luag teb li ntawd ib hnub. Kuv tus hluas nkauj nws yog ib tug hluas nkauj uas tsis loj tsis siab pes tsawg. Nws tuaj nrog peb ua hauj lwm nws kuj nquag nquag kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej nyiam nyiam nws ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd nws los kuj kheev kheev tham, nws thiaj li tau nrog kuv niam thiab nkawd sib tham sib tham li ntawd ib hnub nrog rau kuv thiab. Ces kuv thiaj li tau xa nws rov qab los mus tsev lawm. Wb kuj sib pauv zog sib pauv zog li ntawd, tsis hais luaj teb los cog pob kws, ncaws teb los wb pheej sib pauv zog li ntawd tag zog xwb. Ces thaum no ntev zuj zus wb txoj kev hlub nws kuj pib loj lawm zuj zus thiab. Wb txoj kev npau suav thiab wb txoj kev ntshaw, ces yog vam thiab cia siab hais tias lub neej yav tom ntej es yuav muaj nws nyob rawv ntawm kuv ib sab, yuav muaj kuv tuav rawv nws tes mus kom tag sim neej no. Wb ib leeg yuav tsis tso ib leeg. Kuv yuav tsis ua kom nws mob siab, nws los yeej yuav tsis ua kom kuv tu siab ib yam nkaus. Yog li ntawd twb los txog rau thaum lub caij uas peb twb npaj yuav ntais pob kws, pob kws twb siav zom zaws lawm. Ces wb kuj tau sib tham wb yuav rov qab sib pauv zog dua, seb xyoo no ntais pob kws ne ho yuav lom zem npaum li cas. Wb sib sib pauv zog li no, kuv mus txog rau tom nws niam lawv los lawv kuj sis tias muaj ntsis nyiam kuv thiab. Ho wb tuaj txog rau tom peb tsev li ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej nyiam nws ib yam nkaus. Yog li ntawd wb txoj kev cia siab vam thiab cia siab tias wb yuav tau los nyob ua ke. Tab sis nyob nyob txog lub caij ntais pob kws lawm lauj, Ces kuv thiaj li tau mus pauv kuv tus hluas nkauj lawv zog rov qab ntais pob kws dua. Hnub no ces yog thawj thawj hnub uas lawv ntais pob kws li ntawd xwb, ces kuv thiaj li mus nrog lawv ntais pob kws. Yog li ntawd wb kuj sib tawb sib ze thiab ntais ntais pob kws twb tav su li ntawd lawm. Ces kuv tus hluas nkauj nws tseem mus ev ib lub kawm nyob rau puag pem tsev teb lawm. Ces thaum no nws niam thiaj li los txog rau ntawd, nws niam thiaj los nrog kuv tham. Nws niam thiaj li hais rau kuv hais tias, Me tub, tsis nco qab lawm, me ntxhais ntxawm neb rau rau siab pauv zog ua teb thiab neb sib sib tham tau los ntev loo no, es tsis nco qab lawm nej yog cov Hmoob tshiab los yog tias cov Hmoob uas coj kev cai qub os. Thaum no ces wb kuj sib sib pauv zog mus mus los los, ces nws niam thiab nws txiv los kuv yeej muab hu niam hu txiv li ntawd lawm xwb os. Ces kuv thiaj li tau teb rau kuv tus hluas nkauj nws niam hais tias, Niam, kuv kuj tsis nco qab yuav qhia rau txiv neb lawm thiab os. Peb ces tseem yog cov tib neeg uas coj kev cai qub li ntawd xwb. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj nws niam cia li ua ntsej muag ib nyuag phob zog, thiab nws niam kuj tsis hais lus luag ntxhi li ntawd rau kuv lawm. Ces nws niam thiaj li tias, Los me tub, tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsuas lam nug koj me ntsis li ntawd xwb os. Ces kuv tus hluas nkauj nws niam nug li ntawd tag xwb, ces nws niam kuj tau rov qab mus ntais pob kws rau puag tom ntug teb lawm. Ces zaum no kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas thiab. Ces kuv tus hluas nkauj wb ntais pob kws nyob rau tom no, kuj hnov li tias kuv tus hluas nkauj nws niam thiab nws txiv nkawd sib sib tham lus nyob rau puag tom ntug teb xwb. Wb mus ntais wb ib qho, ho nkawd kuj mus ntais nkawd ib qho. Lawv los kuj tsis nrhiav Hmoob nrog lawv ntais thiab, vim tias hnub no nyuam qhuav yog thawj hnub xwb ces lawv kuj tsis tau nrhiav Hmoob coob coob coj los ntais pob kws. Ces peb kuj ntais ntais li ntawd ib hnub, ces kuv thiaj li tau rov qab los mus tsev li ntawd lawm. Ces twb nyob rau hnub tom qab, ces kuv thiaj li tau yaum kuv ib tug phooj ywg thiab wb sib ua luag tuaj mus tham hluas nkauj rau puag tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos. Yog li ntawd nyob rau hmo no wb tuaj, ces kuv thiaj li tau hu kuv tus hluas nkauj kom nws tuaj peb tham pem ua si, thiab kom nws hu nws cov viv ncaus li ntawd tuaj nrog kuv tus tij laug tham pem li ntawd kom thiaj tsis lab lab nyob tos kuv thiab. Ces hmo no kuv mus hu kuv tus hluas nkauj, ces kuv saib saib ua cas tsis pom nws tawm qhov twg li, kuv kuj tsis zoo yuav mus hauv tsev thiab. Ces kuv saib saib tos li twb ntev loo twb dub zog, ces mam li pom kuv tus hluas nkauj tawm tuaj mus nqa dej nraum zoov li ntawd. Ces kuv thiaj li mam co co tes rau nws kom nws los pem no kuv hais rau nws. Ces thaum nws pom kiag hais tias kuv twb tuaj txog rau pem no lawm, ces nws thiaj li tso plhuav nws thoob dej thiab nws khiav khiav tuaj rau pem kuv no. Nws khiav khiav tuaj txog rau pem no, ces nws thiaj li tau ntsia ntsia thiab ntsia pem ntsia nrad thiab tua kiag kuv tes khiav khiav wb los rau puag tom ub puag tom ntej no lawm. Ces thaum nws tuav kuv tes thiab rub kuv tes wb khiav khiav los rau puag tom no, thaum uas hais tias tsis muaj tib neeg pom wb lawm, ces nws thiaj li khawm nkaus kuv li ntawd, thiab nws thiaj li tau quaj quaj tag zog rau kuv, thiab pw kiag rau ntawm kuv xub ntiag li ntawd lawm lauj. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv noog thiab koom tus tij laug ntawm no txoj me dab neeg kev sib hlub tu siab los txog tav li no thiab. Es yog hais tias koj ho nyiam txoj dab neeg kev sib hlub tu siab zoo ib yam li kuv piav los no, ces ho pab nias tus ntiv tes tsa rau kuv thiab, pab nias like nias subscribe pub rau kuv thiab, es kom kuv tso zaj tshiab los YouTube lawv thiaj li xa ncaj nraim tuaj mus rau koj, es koj thiaj li yog thawj thawj tus xub tau noog li ntawd ua ntej. Thiab yog nej leej twg ho muaj tej txoj dab neeg uas tu tu siab nej ho nyiam txog hais tias kuv kuv lub suab thiab kuv los piav li no ces nej ho sau ntawv rau kuv thiab. Nyob rau hauv qab no kuv mam li los piav thiab los tham rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog li ntawd ua ke rau saum huab saum cua no. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub sij hawm uas muaj nuj nqis os.